atu ka chimmi ṭhiamṭhiam cu si ko. Le lunglawmhnak biachim hna khi an van ti hrulhhrulh nain a donghnak taktak ahcun fanu fapa hna ca i thluachuah halpiak hi a si ko ti kha keimah nih ka hmuh ning le ka pompiak ning hna a si. Ka si i mi nih bia an ka chimhmi hi aho chimmi dah a si ti khi cinken ka hmang theng lo i Cucaah cun a ka chimtu min kha a van chim ṭhan awk ka thei ti lo. Kan hnunglei ah pakhat pa nih a ka chimhmi cu, Sia Cung, ka khuaruahhar ngai a ti le zei ka ti le nu le pa pahnih, nu le pa khua khat nih fanu fapa pakua pahra kan si zongah pasarih pariat kan si zongah ol te an kan cawm ning le an kan zohkhenh khawh ning le an kan ṭhithruai khawh ning an kan ṭhithruai khawh tuk an kan zohkhenh tuk ko nain fale pakua pahra nih nu le pa kan cawm khawh lo ning hna hi zeitin hme si hnga ti khi aho nih a ka chimh cu ka thei ti lo. Nanmah lak zong ah nan si kho men. Cu bia nih cun nu le pa le fale kan i pehtlaihnak, nu le pa kan sunlawi ning, nu le pa kan biapit ning, nu le pa fale ca i kan biapit ning kha cu bia nih cun a langhter. A hmaan tukmi bia a si. Nu le pa nih Fale pariat pakua caah nihin ni zongah zoh u law hi tarnu tarpa hna nih anmah neihmi chawva a va si ah maw a va si lo ah maw an thinlung hrimhrim in a chuakmi fale ca thluachuah halpiak timi hi nu le pa dirhmun tling taktak ah an dir ti kha a langhternak si. Le ka thei hna lo le an tuah zong cun tuah cang men lai i kei hi tu ka ti bantuk in hnunglei thil chingchiah hi san ka tlai lo ngai i nihin ni an fanu an fapa pakua nih hin teh hi an nu le an pa ca an thluachuahnak hna hal piak ve hna maw, nu le pa ca thlacamnak te an tuah piak ve hna maw ti cu ka hngalh lomi thil si. Le hiti ka ti tikah fale santlaih lonak kha ka chim duhmi hrimhrim si loin nu le pa nih Fale taktakmi nu le pa kan dirhmun tling, nu le pa kan dirhmun taktak kha hi tarnu tarpa nih hin an langhter ti kha biahmaiṭhi bantukin van chim ka duhmi a si. Le an caah thluachuah halpiaknak tiah an ti caah tuzing caan ah hin zumhnak kong zong chim kai tim lem lo. Ṭuannak kong zong chim kai tim lem lo, peknak kong zong chim awk a si lem lo. Thluachuah halpiaknak an ti caah Pathian sin i thluachuah kan hmuh ning kong hi tuzing caan ah chim ka duh deuhmi si. Lo cu zei hlah nan ti. An min nei lem. Nan dar tong cio hui te hna lo. Fale ca thluachuah an hal lio ah hin thluachuah halnak thlacamnak an tuah lio ah hin fale hna zong nih thluachuah hmu kho ding dirhmun nan sinak lei kha biatak tein thinlung nan pek a hau rua tiah ka ruah. A hmuh kan duh, hmuh cu kan duh, kanmah ah hmu kho ding dirhmun kan si maw si lo ti hi tuzing caan ah ruah awk ngaingai in a um. Cucaah cun Malakhi chungah Pathian nih Israel mi hna sinah ka hneksak tuah ngat u, Ka hneksak tuah ngat u. Thluachuahnak kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo cu. Pathian ah hin Pathian lei kap ah hin thluachuah pek hi ai harh bak lo. Pathian lei kap in a fale zumtu hna kan caah hin thluachuah pek hi ai harh bak lo nain zumtu kanmah lei ah pek tlak kan si le si lo hi a rak biapi a rak biapi tuk. Ti cu tukum fur hrawng ah khin kan sianginn min in Baibal siangkainak kan sianginn min in India ram ah va kal ding khi pakhat a um. Program pakhat a um. Kan siapa nih India ram kal ding um le zeitin thla nan ruah tiah kan hal le India ram i sianginn program i va kal i India pawl he vai chawnh vai biak le India ram va tlon va len hna cu aho paoh nih kan duh cio. Le kan lungthin te khin keimah hung ka thim seh ti khi kan duh cio. Zarhkhat chung hrawng kan um hnuah kan sianginn lakah kan khaan chungah Mirang ca a thiam bikmi pa a ṭial zong a thiam, a holh zong a thiam. A naih hringhran, a naih hrimhrim, a hal zong kan hal taktak. Nihin ni ah kanmah lei kap dirhmun hi a rak biapi, a rak biapi tuk, a rak biapi tuk. Tuzing caan ah nu le pa nih Kawl holh kai hlan ta lai, ṭawan cici in pi le pu nih tarnu tarpa nih ṭawan cici in fanu fapa hrangah thluachuah an in halpiak hna lio ah hin an hal a rian thla kan cam thla kan in campiak hna kan rian thluachuah halpiak an rian an tlamtlinh. Nanmah dirhmun ah teh Pathian nih kan hniksak tuah u, thluachuahnak kan pek hna le pek hna lo. Nan buk nan han kha a liam le liam lo a kan timi ah hin kanmah lei dirhmun a biapi tuk. Thluachuah pek awk tlak in Pathian kan i tlaihchan maw? Jakob bantukin Pathian kha thlah loin kan i tlaih maw? Thluachuah pek awk tlak in Pathian kan tlai maw ti hi tuzing caan ah chim ka duh. Cu bantukin Bawi Jesuh Khrih nih tlang cungah mi tampi a cawnpiak hna lioah bia pakhat te a chimmi cu Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu mi lawnglawmmi nan si tiah a ti hna. Nihin ni ah hin thluachuah hmuh cu kan duh. Thluachuah cu kan i pe luaimai. Kan i ton kip ah, pumhnak kip ah thluachuah cu kan i pe luaimai nain thluachuah pek awk tlak kan si maw? Thluachuah hmuh awkah teh kan i tlak maw? Thluachuah taktak teh kan hmu maw? Ti hi kanmah le kanmah kan i check cio hna a hau. Cucaah cun thluachuah kan timi hi kanmah nih kan tinco ve ṭung lo i kanmah ah a tak in a um ve ṭung lo ahcun cucu san a tlai lomi thluachuah peknak, thluachuah halnak hna a si sual hnga. Cucaah cun tuzing caan ah chim ka duhmi cu thluachuah pek awk tlak in, thluachuah hmuh awk tlak in Pathian ai tlaihmi le Pathian a thlah lomi fanu fapa nan si ding kha tuzing nan nu le nan pa thlacampiaknak le thluachuah halpiaknak ah hin nan nunnak ah i seh chih u, nan nunnak ah i tlaih peng ulaw Pathian thluachuahnak zong nan hmuh hrimhrim ko lai. Pathian thluachuahnak zong nan cungah a tlung hrimhrim ko lai ti kha tuzing caan ah caan tawi tein nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. An timhtuahmi thaithawh caah Pastor Ngun Peng nih thla an kan campiaknak caan si rih lai. Ni thaizing ni ceu dawh lunglawm thanuam tein kan umnak hmun cio ah na thluachuahnak kan tingco i maw kan Pa Hika hin Pu Zo Ling le Pi Nu Tum nih maw kan pa thluachuah na pekmi hna fanu panga le fapa pali hna caah nangmah sinah thluachuah halpiak dingin program an suaimi cu lunglawm thanuam tein a hram kan thawk i kan program chungah lam na kan hruai i atu cu a donghnak lei kan phan cang. Maw kan Pa ni thaizing hi bantuk thlacamnak le na sinah hi thluachuah halnak hi a sunglawi tuk hringhranmi program a si ti kha hika rami na fale kan dihlak in a theitu tehte kan si. Maw kan pa mi cheukhat cu nu le va an i ton tikah fanu fapa laihri tan loin Bawipa lungrethei le ngaihchia in cuticun chungkhar ah an um. An um. Pahnih pathum a ngeimi hna lak zongah nu lawngte, pa lawngte a ngeimi hna an um i maw kan Pathian.